Ina chok. Iwe. Pwan anos annim ngenikich meinisin, Happy Sabbath. Pwan Merry Christmas ngenikich meinisin. Iwe. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun a pwan mut ngeni ai upwe uta ia, ngang use uta ren ai upwe aporausa porausen non ewe famini. Nge ua uta fan iten upwe pwan share ei kapas. Mwen upwe sopweno nge sukino chie Paipen ika upwe anneani ei nesen ngang ua amonnata, upwe no omusomus ngenikemi ren ai ua kan pwan namanam tekia nge uta ia. Sap seni ita kan pwan ai sokkono senikemi nge kich taitap chok. Nge seni an Kot ei angang, iwe ese pwan nifinifin chon uta non ei angang. Fefin mwan, iei wisach. Ei nesen ngang ua amonnata iwe usun sia fen rongorong non ewe Sapat a no ren ekkoch chon angang ren Roger. A fen pin an urenikich. Ina pwe sia pin rongorong. Nge ewe kapasen Kot iwe ese pwan nifinifin me chok, ese pwan iwes, pwe me chok wesewesen new ngenikich meinisin. Ei nesen iwe a mak non puken Pwarata. Nge mwen upwe sopweno, ika upwe anneani emon ei poraus, iwe upwe no akkom tingor ngeni Kot epwe anisi non met ngang upwe ani porausen non ei ran ikenai. Semem Kot napanap non nang, ua kan pwan kokkoruk non ei ran ika pwan ai kunok fan iten ai upwene share om we kapas. Kose mochen kopwene ngeniei pochokun, pwan ngeniei ai pwora non manauei epwe wor. Esap pwan wor ai nuokus, pun ei kapas om nge ka aiti ngeniei ai upwe share ngeni chiechiei kei, akkaewin pwisin ngang ei. Iei met ngang ua tingor, maing Kot, anisi non ei fansoun ika ei kunok. Amen. Nupwen ai ua rongorong ei nesen non Sapat a no, manauei a fokkun wesewesen mefi pwe ngang ua nom non ewe nesen. Ngang ua nom ei imw non ewe atun, non ewe sarino fan. Nupwen ai ua kaseseta, iwe ngang ua kan ureni pwisin pwii we, ngang ua mochen upwene, non ei amon iwe ngang ua mochen upwene pwan rewind sefani ei nesen ikenai. Iwe a era, ina pwisin mefiom me met ka finata me noch. Iwe, nupwen ai ua kan nom non ekkewe fitu ran, ua era upwe kokkori Brother Evanson, epwe ureni nge upwe amasoua ewe nenien afanafan ren ikenai. Non ekkewe fitu fansoun, ngang me sinei nge Evanson a men friend won am we Messenger nge usun nge mei wor och ekiek, ewe chok pet. Pwe iei usun emon Setan a oput. Ach sipwe aporausa ei kapas annim, iwe ka pwan wanong an. Pwe a kan epetiei, kese kokkori Evanson. Iwe a no tori ewe paria chon ewe angang, AWR. Aua tropini mar seni. Aua pwan churi Evanson me anaia. Ewe ekiek a kan tonong, upwe fos ngeni Evanson. Nge ewe ekiek a pwan tonong, kesap ureni Evanson. Pwan poutono ewe ekiek. Nupwen eu ran ua tropini mar seni non an we angang. Ita ururun pwe chok tropini ua niwin. Ewe ekiek a tonong non mokuren ren, ua ewe, Ua tingorei Donato epwe anisi rei we ami we ka turutiw en ena mwan, ewe bumper. Donato a eto a fofori, ina epwe fite 30 minich ika. Nge iwe sena pwereto. A seto wari we. A tou, a kapong ngeniei. Manauei a wesewesen mefi, iwe iei invention ngang upwe ureni. Nupwen ai ua ureni invention, nge usun manauei ngang mi mefi. Ai niwokus. Nge ewe mwan ai upwe urata ei, ai we upwe ani ei nesen, ngang mi ureni iotek, Kot kopwe anisiei. Ika mefiom, nge upwe ani ei nesen non ei amon epwe to, iwe kopwe ngeniei eu sign. Upwe mefi. Nge mi tipengeni. Iwe met ua mefi non fansoun. Ua mefi nge ewe Ngun mi Fel mi anisiei. Mi anisiei pwe invention a pwereto. Ngang mi pwisin ureni invention non ei ranin nge ufen usun ita ai kokkorito we usun e fen niwokus non inisi. Iwe are met, iwe ua ureni. Iwe ua chok ura nge, praise the Lord. Kot mi namot ngonuk nge kopwe ani ina met na nesen ke finata. Kinisou ngeni nang, kewin, kinisou ngeni Kot ren ewe Ngun mi Fel an epwe touch non manauach. Ren met e tipengeni nge sipwe fori. Ei nesen, usun met Roger a pwari ngenikich, ar ra chunato, ruacho kewe mangaku ke chunato. Echo mine nom, echo me pwechepwech, echo meni pwe mangaku. Ngang ua wewe ngeni ewe mangaku mine nom. Usun manauei. Me chuen nonnom non ewe kinikinin mine nom. Ei nesen iwe ia a mak non puken Pwarata sopun 3, wokisin 17, 18 ngeni 19. Ngang upwe anneani non osomong, ami oupwe pwisin chok neneno non noumi kana Paipen. 17, e ura nge, o a kan apasa, ngang mi pisekisek o feioch. Ese wor emon, ese wor ai osupwang. Nge ouse sinei ifa ukukun ami riaffou me osupwang. Pun oua seneno me mesechun. 18, e ura nge, iwe, upwe afonokemi pwe oupwe kamo wesewesen kon seniei. Pun oupwe pisekisek, pisekisekino, oupwe pwan kamo ufemi mi pwechepwech. Pwe oupwe ufouf o pwonuono ami seneno mi asau. Oupwe pwan kamo ekkoch safei mesemi pun oupwe tongeni kuna. 19, e ura nge, upwe fonou me aronga apungu meinisin ir kewe ua tonger. Iwe, oupwe achocho ne aier seni ami kewe tipis. Ke nesen iwe a aiti ngenikich usun kich aramas sia pwisin sinei ifa usun nonnomun ei Kot non nang. I ewe Kot mi fokkun pisekisek. I ewe Kot mi fokkun feioch. Ese wor eoch a osupwang won. Nge met ei a aiti ngenikich pwe sipwe ekieki ifa ukukun ei riaffou sia nonnom won, ika ifa ukukun ei mettoch sia nonnom won. Sia mesechun, sia osupwang, sia riaffou, sokkopat sokkun kei riaffou kich mi nonnom non ei fansoun. Nge Kot a erenikich sipwe ekieki fan ukukun ei riaffou kich mi chuen nonnom won. 17 ika 18, iwe ia pwan era nge sipwe fokkun, epwe fori kich ach sipwe kamo ewe wesewesen kon. Ifan wewen ewe kamo, pwe ach sipwe pwisin awewe ika sinei. Sipwe ifan esinge kamo, nge Kot ese nom rech, e nom nang. Nge kamo, awewe ngenikich, sipwe weweiti nge kamo, era nge sipwe iotek ngeni Kot, pwe ei kon awewe, ewe wesewesen kon, kich mi sinei nge kon, iwe mi kan ru kinikinin non ika fen fitu kinikinin non. Nge nesen era nge ewe wesewesen kon. Sia sinei wewen ei kon, iwe usun nge nonnomun Jises ngenikich non netipach, ach sipwe wanong Jises non manauach. Iwe ina usun auchean ewe wesewesen kon. Ra chok ra awewe ngenikich ifan usun kewe ruacho mangaku a wato. Ewe minen nom era nge a fokkun sani pwinisin, a kinamwe non ewe mangaku men. Ika we a minen nom, ika we a kam, a pacheta met kewe nge inisin e kinamwe non ewe mangaku men minen nom. Usun chok pwan kich fefin, sia kan pwan sani mangaku met sia pwan sani, iwe sia fokkun kufofu chok iteitan. Ngang me kan pwan ikinasin, aua sani och mettoch, iwe ua fokkun sasani chok upwe kufouf. Ina usun ewe minen nom, usun tipis, ach sia sani ei tipis sia fokkun kikinamwe non me won ei fonufan. Sia fokkun fofori a iei wesewesen ach sani napanapach, fofforuch, ekiekich, a chok nom non ewe tipis usun ewe mangaku minen nom. Nge ika sia pwinita ewe mangaku, ach sia tingor ngeni Kot epwe anisikich, epwe omusano ach kewe tipis meinisin. Iwe nupwen an Kot ika Jises a epichano ach kewe tipis, sia pwinita ewe mangaku minen nom, sia pwinita ewe mangaku mi pwechepwech. Ach sia tonun ach kewe tipis ren ewe chan Jises. A nimetano non manauach, non netipach, non ekiekich. Sipwe fokkun seni ach sia netiw epwe nimenimoch. Ina usun ewe mangaku mi pwechepwech me emon ewe mangaku minen nom. Sipwe pwinitanong ewe mangaku mi pwechepwech. Sipwe pwinitanong an Jises mano won an we irapenges, a pupuno chan fan itei, ika pwan fan itach meinisin. Iei usun porausen ewe mangaku mi pwechepwech me ewe mangaku minen nom. Sipwe pwan kamo ewe safei, ach sipwe kuna met sokkun ewe foffor sia fokkun a otupwono ach ekiek, met si kuna ren mesach, a pwan ina ei foffor non manauach. Pwe met sia sani non mokutukutun ei fonufan ese och ngenikich, sia fokkun sani, iwe pwan ina och pwan tipis ngeni non manauach. Iwe 19, iwe a pwisin urenikich, upwe fonou me apungu meinisin ir kewe ua tonger. Ewe fonou, ua awewe ngenikich inenap, ach sia kan fonou nouch fan iten si oput ar repwe nukumach, ika met fofforur, iwe sia ani angangen fonour pwe repwe fofforoch non manauer. Nge Kot era epwe fonou kich ir meinisin. Kot e fonou unusen kich meinisin chon fonufan meinisin. Nge non ach famini, iwe chok ewe chok itenap ngeni chok pwisin noun, ach sipwe nounou en me fonou. Opungu, opungu ir, ar resap niwiniti, ika resap fori mettoch tipis met ra ekieki. Pwi, a wesewesen tongei kich. Ina pun opungu kich, ika fonou kich. Sipwe achocho ne aier seni ach kewe tipis meinisin. Iei nesen ngang ua mochen wato rech, kewe ngeniei. Pwe aune kakkuno manauei non ewe ranin ua rongorong usun wewe kewe ruach mangaku. Ewe minen nom me ewe minefo. Ina pun itenapen ai nesen era nge, me nom me ikenai. Me nom me ikenai, nupwen sia wanong Kraist non manauach, sia noun Kot chon angang. Iwe, sia pwan sokkono seni ewe fos era me nom. Pwe me nom me ikenai, iwe sia pwan taitap me sokkosefan. Kinisou, iei chok ukukun met ngang ua kan pwan mochen upwe share ngeni kich meinisin, akkaewin ngeniei. Epwe kan pwan weweiti ifan nonnomi me nom me ikenai. Iwe, ngang ua mochen nge pwi kewe ika pwisin non am we group ren non imwem we, epwe ani echo kon. Epwe pwisin pwan asopwano am kon ren ei afanafan. Kinisou, iei chok.